gyda ti Siwan, falle dechrau gyda'r cwestiwn mwy amlwg mewn ffordd. Beth oedd yr ysbrydoliaeth? Beth oedd wedi denu ti at stori Morfydd yn y lle cyntaf? Wel, o'n i'n ymwybodol o'r stori yn fras, ond o'n i ddim wedi gwneud y gwaith ymchwil, a wedyn ni, o'n i'n gwybod hyd a lled y stori yn iawn, nes bod wedi gwneud y gwaith ymchwil, a wedyn ni, oedd yr holl beth yn agor allan, ac oedd na siwg, bod i byw bywyd byr iawn yn ffordd, oedd yn llawn ac yn lliwgar iawn, ac yna sawl agwedd i'w bywyd hi, y capel a'r bywyd hefyd, oedd hi'n rhan o'r sîn bohemaidd, y beirdd a'r llenorion, a wrth gwrs ei cherddoriaeth hi, yr holl gyfansoddiadau, oedd hi'n canu ac yn chwarae'r piano, ac a wedyn ni, wrth gwrs, ei charwriaeth hi gyda Elliot, ei chariad tuag ato fe, ac wedyn ni y briodas yma, a wy'n credu wrth ymchwilio mewn i hanes Ernest Jones a'r seicdreiddiad a'r byd yna, fi'n credu oedd hwnna wedi rhoi fi'r asgwrn cefn y ffilm. Ac yn eironic, dwi'n meddwl bod, bod e'n dadansoddi cymeriadau, dwi'n meddwl bod yn ei deall hi o gwbl, achos bydde fe ddim wedi gweud sensuous woman in need of awakening, neu bod hi'n athrylydd o gerddor, ond bod bod yna agweddau eraill o'i chymeriad ddim wedi datblygu. So fe wedi darllen llythyron Morfydd i Elliot, bydde fe ddim yn gweud hynny. A ti wedi defnyddio'r llythyr yma fel rhan o'r ymchwil? Do, dyna beth nath ysbrydoli'n llwyr wedyn ni, mynd i'r Llyfrgell Genedlaethol a darllen y llythyron yma, ac oedd ei chymeriad i jyst yn neidio allan atai, oedd hi'n ffraidd, oedd hi'n dreiddgar iawn ac yn ddeifio iawn i sylwadau ynglyn â cariad a bywyd yn gyffredinol, ac o'n i wedi syrthio mewn cariad ac o'n i eisiau sgwennu ffilm amdani. Am beth amdano ti, Rhian? O ti wedi cwmpa mewn cariad y Morfydd? Dwi'n meddwl. Wedi dod Siwan llai fynd i'r llyfrgell i ddarllen y llythyrau, felly o'n i yna o fore gwyn tan os yn darllen nhw gyd. A ddedodd i hynny, ti'n mynd i syrthio mewn cariad efo, a mae mor wir, mae'n neidio oddi ar y tudalenna, dydy, a mae'n be darodd fi fwy na dim byd oedd pa mor gyfoes oedd hi, mae rhywun yn meddwl am gymeriadau o gan mlynedd yn ôl, fel pobl, mae'n gwisgo staes a maen nhw'n eitha stiff, a da ni mond yn gweld nhw mewn lluniau di a gwyn, a da ni'n rhyw fath o dieddi feddwl bod nhw'n ddi a gwyn, ond dydyn nhw ddim, maen nhw'n debyg iawn i ni, dyd y gwir, a dwi'n meddwl na dyna darodd fi am Morfydd fwy na dim byd, oedd pa mor debyg i fi am ffrindiau oedd hi, a oedd hi'n byw bywyd eitha rhyddfrydig, dy gwir yn Llundain, ac oedd gen hi lot o gariadon, ac oedd gen hi gariad mawr iawn tuag at ei gwaith, a dyna oedd yn ei gyrru hi, a wedyn mae'n drist iawn, dwi'n meddwl bod hi wedi gorfod priodi achos bod hi yn ferch o'i chyfnod, ydy gorfod prodi mewn ffordd mwyn cynnal, achos fysa ddim wedi medru cynnal ei hun. Dod nôl at y proses o sgwennu hwn, mae hwn yn brosiect gwahanol iawn i'r prosiectau ti'n arfer sgwennu, ble ti'n creu'r cymeriadau o'r dechrau. Oedd yna'n brofiad gwahanol iawn gweithio gyda cymeriad yn bodoli'n barod, ac gen ti lot o ddeunydd creu, lot o wybodaeth yn Ie, oedd yn hollol wahanol yn y bôn, ond oherwydd oedd Ernest Jones wedi sgwennu'r Free Association, ac oedd ein hunan yn dadansoddi i gymeriadau, so oedd hwnna'n help, a wedyn ni oedd llythyron, fel o'n i'n gweud, llythyron Morfydd yn ei chymeriad hi'n glir yn y llythyron yna, a hefyd dwi'n meddwl bod ei chymeriad hi hefyd yn glir yn ei cherddoriaeth hi. Mae'r un fatha direidi a drama a angerdd yn y gerddoriaeth mae oedd hi'n sgwennu. Beth oedd yn anodd oedd penderfynu beth oedd asgwrn cefn y ffilm, a wedyn ni, o'n i eisiau pan nes i'r bod y briodas yn mynd i fod fatha'r arc, a wedyn ni, ond o'n i eisiau dangos Morfydd hefyd fel oedd hi cyn iddi brodi, a sy'n ni'n cael o'na lot fwy o olygfeydd sydd ddim yn y ffilm, ond mae'n siŵr sy'n ni dal yma'n gwylio hi, sy'n ni'n gallu cael y ffordd, ond na, ti'n meddwl, jyst fatha
penderfynu beth o'n i eisiau dweud am hwn i, ti'n modd, ac o'n i'n gweld i'n berthynas fodern iawn yn hynny o beth, ti'n modd, a rhywbeth bydde'n apelio i'r gynulleidfa fodern heddiw. Pa mor anodd o ti'n ffindio, o ti'n teimlo bod rhaid ti fod yn driw i'r stori go iawn, o ti'n teimlo, ond na dyndra fyna rhwng creu drama a beth y stori fel mae go iawn. Mae yna rhywun yn gweud yn rhywle, ti'n modd, don't let the facts spoil the story. Ond, wel, yn ei hongliad i o'i bywyd hi, beth mae rhywun yn trio wneud oedd chwilio am y gwirionedd, ond y gwirionedd fel i fi'n gweld, so rhywun yn gallu sgwennu ffilm o safbwynt hollol wahanol, oedd Ernest Drian wedi prodi'r fenyw wellgo yma, oedd ddim yn rhedeg bant trwy'r amser bob whip stitch, a bydde'r stori, a Drian ohono fe, oedd hi'n trial ei ore, oedd wedi prynu piano iddi, a popeth, ond ond oherwydd o'n ni yn dod at y peth gyda'n werthoedd i, am profiad i, fi'n credu oedd y stori yn mynd i fod yn wahanol felly, yn teg i o'r digwyddiadau i wed. A mae yna lot, ynglyn â'r y diwedd, p'un bod yn y pendau, mae rhai pobl yn gweud taw erthyliad oedd a bod hi'n disgwyl babi. Ond dwi'n meddwl, fi yn credu oedd hi yn disgwyl babi, achos mae Ernest Jones yn sgwennu llythyr at Freud yn gweud bod e wedi priodi'r this Welsh girl, dim yn enwi hi. Wedyn ni ymhen dim, mae yna lythyr arall yn cael ei hala yn gweud, I take that you had my cheerful letter on the July the 5th with the best personal news. But since then, my beloved wife has died, So mae pawb yn cymryd bod y geiriau yna, the best personal news, yn golygu bod hi wedi disgwyl babi. Dwi'n ddim yn meddwl bod hi'n disgwyl ar y diwedd, neu bydde fe wedi dweud, well, my beloved wife and my unborn child, bydde wedi godro'r peth yn fwy. Ond fi'n credu bod hi wedi colli'r babi cyn y diwedd. A wedyn ni, dwi'n credu bod hwnna colli mam a colli'r babi, a wedyn ni bod hi wedi mynd i ryw ddisperod, dyfnder isel iawn. Mae rai pobl yn meddwl bod hi'n bipolar. Mae hwnna wedi, yn un o'r theories yna sy'n mas, damcymdeithau yna sy'n mas fyna. Ti'n sôn am, ti ar diwedd ti'n cael y teimlo bod mwy o broblem gyda Ernest gyda'i dad yna gyda? Wel mae e'n gweud am berthynas, yn yr Free Association mae'n trafod lot yn ei berthynas a'i dad. A fi'n credu oedd hwnna wedi creu'r tensiwn a falle wedi creu gymaint o densiwn fel bod wedi wneud y camgymeriad yna. Dyma fy honglad i o'r sefyllfa. Allwn ni'n siarad am Morfydd heb sôn am y gerddoriaeth, a dim ond Arwyn Davies wedi gwneud job anhygoel o'r gerddoriaeth. Y ffordd oedd wedi llwyddo i weddi cerddoriaeth Morfydd a just wneud y teimlo fel un dan y gerddoriaeth yna wych. A sydd oedd y profiad o ganu, so o'n i'n meddwl... Ie, dwi'n swnio dda. Ti'n swnio'n arbennig o dda, fi wedi clywed ti'n canu o blaen, ddim cystal o'na. A dwi'n canu piano'n dda fyd. Ie. Wel, y job o'r arioed, da, achos o'n ni'n gorfod wneud o, o'n i jyst yn cael meimio a smalio. A ges i andros o lot o help wrth gwrs. Ges i weld Elin Manahan yn canu. Ges i hefyd athrawes ganu arbennig o dda sydd yma hen yma Rhiannon. A hi hefyd ydy'n hand double sydd yn canu piano. Ac oedd hi efo fi drwy'r amser ar y set yn gwisgo'r un costiwm a fi ac yn rhannu'n nghymeriad i efo fi. Ac felly o'n i'n cael tips drwy'r amser a andros o lot o help. Felly, ia, diolch yn fawr iawn Rhiannon.